Thaum koj tab tom ntsib ib tug neeg uas hais lus thuam koj los yog hais lus saib tsis taus koj los yog nws hais lus mis pab mas koj na yom, koj yuav ua li cas thiaj daws tau cov lus ntawd los yog lub sij hawm ntawd los yog lub uas ua kaj ntawd kom koj yog ib tug neeg uas tsis txhob tau nrog nws sib cav sib ceg los yog toj taab nws na yom. Koj cia nws hais nws kom txaus los yog nws ua nws kom txaus, vim hais tias cov neeg ntawd nws tsis tau muaj neeg qhuas hais tias nws yog ib tug neeg ntse los yog ib tug neeg zoo na yom. Nws yim hais lwm tus, nws yim thuam lwm tus los yog nws yim rhuav lwm tus ces lawv ntsia nws yog ib tug neeg uas tsis muaj nqis los yog ib tug neeg tsis tseem ceeb los yog tsis zoo. Koj nyob raws li koj txoj kev zoo, koj nyob raws li txoj kev uas koj ua tau xwb. Cia nws hais txaus ces nws yeej yuav tag mus na yom. Qhov zoo tshaj yog koj muaj qhov koj ntshaw, koj tau yam uas koj hlub lawm ces tsis tas koj yuav mus toj taab tus neeg uas tab tom los rhuav.